Komunitas Sedekah Jumat atau KSJ kembali menggelar kegiatan sosial yang bermanfaat bagi masyarakat Langkat, tepatnya di Dusun 4 Padang Reba, Desa Batu Malenggang, Kecamatan Hinai, Kabupaten Langkat pada hari Jumat 15 November kemarin. Komunitas Sedekah Jumat atau KSJ kembali menggelar kegiatan sosial yang bermanfaat bagi masyarakat Langkat, tepatnya di Dusun 4 Padang Reba, Desa Batu Malenggang, Kecamatan Hinai, Kabupaten Langkat, pada hari Jumat 15 November kemarin. Kegiatan yang memasuki edisi ke-275 ini mengusung dua agenda penting, pasar sedekah beras murah untuk masyarakat dan bantuan kepada anak yatim serta duafa lansia. Betul ya Bu ya. Kegiatan ini juga sekaligus menandai selesainya tahap akhir pembangunan rumah untuk Pak Sardi, seorang warga duafa yang rumahnya roboh akibat terjangan angin kencang beberapa waktu lalu. Pasar sedekah beras murah yang digelar di KSJ merupakan program rutin yang bertujuan untuk membantu masyarakat yang membutuhkan, khususnya dalam menghadapi kesulitan ekonomi. Beras premium yang biasanya dijual di kedai dengan harga Rp75.000 per sak, kali ini dapat dibeli oleh masyarakat dengan harga subsidi Rp55.000 per sak. Program ini disubsidi oleh Bapak Haji Syah Afandin, calon Bupati Langkat nomor urut 1, yang berpasangan dengan Ibu Tiorita BR Subakti. Dengan subsidi ini, masyarakat yang membutuhkan dapat membeli beras dengan harga yang lebih terjangkau, memberikan keringanan di tengah-tengah tingginya harga kebutuhan pokok. Saharuddin, Ketua Umum KSJ, menyampaikan bahwa setiap Jumat KSJ juga menyalurkan paket sedekah dan tali asih kepada anak yatim dan duafa lansia. Dalam sambutannya, Saharuddin mengatakan paket sedekah ini berasal dari donatur dan pengurus KSJ yang menitipkan sedekahnya. Mereka berharap program ini bisa terus membantu meringankan beban masyarakat yang membutuhkan. Bersama-sama kita mempersiapkan acara yang sederhana ini, cara berbagi untuk kita semua, dari kita untuk kita ini. Bapak Ibu Saudara sekalian, atas nama keluarga besar Komunitas Sedekah Jumat, tentu kami mengucapkan terima kasih telah mendukung kegiatan ini. Perlu kami sampaikan, kegiatan ini rutin dilakukan, ini adalah edisi yang ke-275, artinya 275 Jumat, komunitas ini terus setiap Jumat berbagi kepada kita semua. Kami dan donatur itu bersedekah 20.000 per sak, makanya kami jual dengan harga 55.000. Kenapa pakai gaun KSJ? Supaya ini tidak dijual lagi. Jadi niat kami ini membantu saudara-saudara kita, ibu-ibu di rumah, ya. Insya Allah doakan Bu, Jumat besok kita dalam rangka menyerahkan atau menyerahkanlah rumah ini, rumah yang sudah siap kita bangun ini, rumah Pak Sardi ini kita buat sekali lagi acara pasar murah ini, ya. Kita alokasikan khusus untuk warga Dusun 4 ini, ya Pak Kadus. Saya terima kasih nih sama Pak Kadus. Hujan-hujan, ya. Beruntunglah ibu-ibu punya kadus yang baik seperti Pak Kadus ini. Tepuk tangan dulu untuk Pak Kadus ini. Kami hujan-hujan ini masih terus ditemani Pak Kadus, ya. Selain pasar sedekah, kegiatan KSJ kali ini juga mencakup pembangunan rumah untuk Bapak Sardi, seorang warga duafa yang rumahnya hancur diterjang angin kencang beberapa waktu lalu. Saharuddin mengungkapkan bahwa pembangunan rumah Bapak Sardi didanai oleh Bapak Dr. Haji Rahmat Syah, seorang dermawan yang peduli terhadap sesama. Nasbah Mufidah, relawan KSJ Langkat, menjelaskan bahwa pembangunan rumah Bapak Sardi kini telah memasuki tahap akhir.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji syukur marilah sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Saya hormati Ketua Umum Komunitas Sedekah Jumat Bapak Saharudin. Yang saya hormati Pak Kadus Dusun 4 Desa Batu Melenggang. Yang saya hormati Bapak Ibu sekalian yang hadir pada siang hari ini. Hari ini adalah edisi Komunitas Sedekah Jumat edisi 275 yang mana penyaluran paket sedekah dan tali asih kepada yatim piatu dan lansia duafa serta pasar sedekah 1,5 ton beras murah. Ia juga mengungkapkan bahwa setelah 9 hari pengerjaan, rumah Bapak Sardi hampir selesai. Dan pada Jumat 22 November mendatang, rumah ini akan diserahkan kepada beliau agar bisa segera ditempati. Bapak Sardi dan keluarganya saat ini tinggal menumpang di rumah orang tuanya yang juga dalam kondisi duafa. Kehadiran rumah baru ini diharapkan dapat memberikan kehidupan yang lebih layak bagi Bapak Sardi dan keluarganya. Warga sekitar tampak antusias mengikuti kegiatan pasar sedekah beras murah ini. Sejumlah warga mengungkapkan rasa syukur dan terima kasih atas bantuan yang diberikan oleh KSJ. Pak Imin, salah satu warga yang berusia 60 tahun, menyampaikan terima kasih kepada panitia dan donatur yang telah mengadakan kegiatan ini. Kehadiran KSJ di tengah masyarakat dengan berbagai kegiatan sosial yang mereka lakukan semakin mempererat hubungan antar warga dan memberikan dampak positif bagi banyak orang, terutama mereka yang membutuhkan. Program seperti pasar sedekah beras murah dan pembangunan rumah untuk duafa yang menjadi bukti nyata bahwa kepedulian sosial dapat membawa perubahan besar dalam kehidupan masyarakat. Kegiatan KSJ di Langkat ini menegaskan komitmen komunitas tersebut untuk terus memberikan bantuan kepada masyarakat yang kurang mampu. Dengan kerjasama antar donatur, pengurus KSJ dan warga setempat, program sosial ini akan terus berlanjut, membantu masyarakat yang membutuhkan, serta memberikan dampak positif dalam kehidupan mereka. Selain itu, semangat gotong royong dan kepedulian sosial yang tinggi menjadi landasan penting dalam mewujudkan keadilan sosial bagi seluruh lapisan masyarakat. Dari Kabupaten Langkat, Tim Liputan BTV melaporkan.